posachedwapa tikuonesani zimene Waing'Alura Joyce Banda ku Ntchisi Dzulo pa 6 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Babu! Ndizotani kubweranso ku Ntchisi ndizotani? Ona naso ndi abale yanga ku Ntchisi ndizotani? Moni mafumu ndi makukondani kwambiri, moni. Ine ndinakukwezani maufumu, ndinakuyikani mukaundula, koma ndikumva kuti palibe panopo ena simukulandira nkomwe. Ndikuziwa zonse zimene mukudusamo nyozo ndi waukulu, koma tiyeni timusire Mulungu masiku amatera kuti. Pamene ndakhala pano ndiye ndikuona zikuchitika kumbuyoko kukubwera unyinji kwa anthu, ndiye chifukwa chache ndimanena kuti amene mukupanga musakankhe anthuwa, muzingo abweresa pang'ono azikhala kutsogoloko. Ngakhala andikuta ndizungulira palibe kanthu. Sinzabwera mafumu, sinzabweranso sande. Ndiponso pano ndaziwa kuti anthu anali kutchali chifukwa akubwera nopanopo mwa unyinji kusibwera. Ndikuthokozeni afumu, mukandiperekerenso mafuno abwino kwa mfumu akalumba. Pamene ndinali president amene uja anali bambo wanga ndithu. Olemekezeka onse ndimati mwapadera ndichite recognize olemekezeka retired Chief Justice, koma ma Vice President awiri, Secretary General wathu, ndipereke ulemu wapadera kwa bambo Boston amene muli regional governor wathu. Sindichita bwino ngati sindipereka ulemu wapadera kwa governor wathu bambo Banda. Ndipereke ulemu kwa director wathu wa amayi Ntaba amene muli pompani. That's my wonse amene akuperekezani. Ulemu kwa inu nonse achinyamata amene mwabwera kuzandikuti. Mmene anenera Secretary General, ineyo nakonza kuti muvale ma t-shirt ya orange lero. Ndipo ma t-shirt amene ndinatumiza kunoko. Ndiyeso pano zimavuta ndizakuti amaiti onge ndikapesera kanthu. Ndiye waja akamati apereke iwowo mmane naso kuti wadiera kupanga yekha zonse. Ndiye iye anatenga ma t-shirt aja kuwapasa amene amagawawo. Ndiye amene amagawawo ndikulephera kwa itana pano akuopa kubwera chifukwa anyamata angasanga khala lichonjo opanda ma t-shirt. Mene yojo ndiye ndi chipongwe chachikulu kwambiri. Mukuziwa kuti anthu malaya amene wawa t-shirt mpaka na amavala kaya kuchali chikukalima kuti malaya. Olemekezeka mayi abambo musadandaule, ndiyeso pano ine ndikubwezeresa kwa mayi tiwonge musakaneso mubwera inu nomwe uzagawa. Musakaneso ya. Ama ndikanira amati akungo ndinena kuti ndikupanga ndekha zonse koma nanga izi nsabwino mukuona anyamata amene alili apa. Moni wonse. Ine sumano tumafumu ndithu mundichitira chifundo. Ndiziaona kunoko mwayimira utsogolo mafumu samayimirira ife kwathu kumene timachokera ife. Fumu samayimirira ayi. Mafumu ine ndabwera kuzakuuzani anthu aku Ntchisi kuti mavuto amene mukumana nawo ine ndikwaziwa. Ndipo ndikufuna ndikuuzani kuti ndikumva nazo chisoni mmene mukudusamo. Ndipo ndikufuna ndikuuzani kuti ine sinzatukwana munthu nzangayi. Ndipo sinzatukwana mtsogoleri nzangayi. Koma ndikufuna ndikuuzani kuti zokuti mukuzunzika ine ndikuziwa. Inuyo anthu aku Ntchisi chimene Mulungu anakupasani chapadera ndi nthaka yabwino. Koma lero ndayenda kuchokera pamponera m'minda muti chimanga chomwe mulibe simunatilefereza. Zakusokonekerani kwambiri. Ndipo ine ndikuzimvera chisoni chifukwa ngakhale dziko lonse la Malawi timadalira kwa Dimaki. Chimanga chija chimachokera kuno ku Central Region. Chimanga cha chimachokera kuno ku Ntchisi. Mukakulisa kwa Dimaki ndiye kuti tonse tadala. Chaka chino kuli nkhondo.
pamene ndikuteropa ndiye kuti ndaziwa kale kuti tikamachoka pano tikamafika pa 16 September tizizalowa enafe mboma anthu mulibe chilichonse. Tsopano amene mukukumbukira bwino lero ndi date 6 ine ndakhala president pa 7 April mawa. Amene mukukumbukira bwino mafumu pamene paja panali pa 7 April mawa, ndipo siku limene ndinkalowa pa 7 April 2012 anthu alibe chakudya, mafuta akulibe, anthu akugona ku filling station, anthu alibe chakudya, magesi kulibe, mankhwala kuzipatala kulibe, mavuto ali mbwembwembwe achuma. Anzathu onse titadanadana nawo. Ndiye ine ndimanena pa wireless kuti ndimamvesesa mmene mmachita nkhawa amalawi kuti kodi ngati zakanika azibambo uyuyu wankaziyu apanga chani. Ndiye lero ndikufuna ndikufunseni inuyo, kodi ntabwera kungotha 1 wiki mafuta sana bwerere? Olemekezeka mafumu amayi ndi abambo, kodi ntabwera ng'ombe nagawa sinagawe? Kodi ntabwera chimanga ndi magawa sindi magawa? Olemekezeka amayi ndi abambo, ndikunena dala izi kuti muziwa kuti lero tili pompaja pamenepo pankhondopo popanda chilichonsepo. Ndiye zikufunika kuti mukhale muganize mofasa. Mutenge munthu woti anadusamu, mutenge munthu woti akuziziwa, mutenge munthu woti angabwerese chakudyacho mwansanga. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndiye ndinapanga chani kodi? Nditafika nditapeza kuti kulibe china chilichonse kubomako, chakudya kulibe, magesi kulibe, ndalama kulibe, mena anenera bambo Kamange. Ndiye ndinapanga chani? Choyamba ndinapita kukafunafuna mabungwe amene amapereka ndalama. Ndinapita kwa IMF, ndinapita ku World Bank anandipasa $50 million. Ndinapita ku England anandipasa $20 million. Ndinapita ku European Union anandipasa $87 million. Ndikufuna muchoke pano mukuziwa kuti kuchoka kwa pano tili pano pa mavuto pano Joyce Banda akuziwa kachokede kachi. Kuchoka kwa pano tili pano Joyce Banda akuziwa kopita, kokafusa, kokadandaula akuziwako. Pamene network ndiposo network sako. Olemekezeka amayi ndi abambo, chachiwiri ndapita kumene kuja ndapempha chuma chija. Nditabwera kuno ndinasanga timu ya mphamvu yoti ndithandize kugwira nayo ntchito. Akaswiri amuno sikuti auti atembenuza ziko lino, sikuti ali ziko lina lake, ali momuno. Koma munthu amene ali mtsogoleri wangwiro wamphamvu amaziwa nsanzache angwiro amphamvu oti awasankhe agwire nawo ntchito. Pachizungu amati the attributes of a good leader is the ability to choose a good team and to know that that team can know better than her. Mtsogoleri wabwino amazindikira kuti nditenge anthu amphamvu andithandize kugwira ntchito ndikuzichepesa bwinobwino kuti awa akhoza kuziwa kuposa ine. Chifukwa ine Mulungu anandipasatu mphaso ya mtengo wapatali. Mphaso yake ndimaziwa kuti ngakhale osasamba Mulungu anampasa kena kake kuti angandiuza ine nkundithandiza maganizo. Olemekezeka amayi ndi abambo, nditasankha timu imeneja. Ndiye mutimu mmenemo ndi mmene amanena muja kuti ndinabwera kuno ku Ntchisi, ndinatenga mwana wanu Chilapondwa kuno ku Ntchisi. Panopo sitili chipani chimodzi ali ku MCP koma anagwira ntchito yotamandika kundithandizira ine ntchito. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndasankha timu ija. Ndiye ndinapita kukafunafuna thandizo loti chifukwa ndi zaka ziwiri zoti ndimalize
chifukwa president amwalira ndikhale ndi plan. Munthu mukazamona ndi kuzuka izi wanena izi kukwathamangira mmangoziwa kuti palibepo apapa. Munthu amene amachita bwinobwino ntchito yache ndi kulongosoka amakhala ndi plani yachimvekere. Ndiye ine ndinayitana mafumu, ndinayitana aboma, ndinayitana maexperti, tinakakumana kunyanja, tinakhala masiku 3 kupanga imene amati economic recovery plan. Kodi tikachoka pano ineyo zaka ziwirizi ndipange ntchito yanji ma section anji kuti ndikamaza choka anthu azandichonge bwinobwino. Ndiye kumene kuja tinasankha ma sector 5. Ndiye tinasankha misewu, ndiye tinasankha migodi, ndiye tinasankha magesi, ndiye tinasankha kukopa alendo, ndiye tinasankha ulimi, komanso tinasankha misewu yabwino. Olemekezeka maindi abambo. Fast forward 2025 timachoka panzuzu kupita kukaronga 3 hours. Lero kuchoka pakaronga kupita panzuzu kapena kuchoka panzuzu kupita pakaronga 7 hours. Misewu ili mizimu ndiyopya kwambiri. Kunoko sewu ndi sewu amalewezi ndiye sewu ndi wachi mwana anga amalewezi anaufuna sewu menewu. Ntchito amanena kuti ine sinzapuma mpaka sewu wakwathu ku Ntchisi utalimidwa. Ndipo iwaja ndi president Munthu anachita chotheka kuti alime. Chonde ndikupembeni musazukenso uthenga pano ndi wautali anthu mafumu akufuna kumva. Olemekezeka maindi abambo. Ndiye kuti tinapanga plani, ndiye kuti ntchito zanga mukaziona sesa mukakumbukira. Zinali ulimi kugawa chakudya, zinali kumanga misewu ya mizimu, nsewu wa bypass wa Lilongwe ndinachitomuyitana President Kibaki wa ku Kenya kuzayika mwala nsewu umenewu. Koma chachikulu kwambiri chakuti muziwa Malawi ndi chakuti ine ndinayika chakudya pasogolo. Ndimati ndikamayenda ngati mene ndabwerera kuno ndiye kuti malola achimanga ali kumbuyoko mukafunsa gogo kalu. Ndiye kuti ndikamachoka ndiye kuti gogo kalu mwagawira anthu. Amati chi president chongogawa chimanga alibe mfundo ina iliyonse. Ndiye ndimati ayi ndine nzimayi ndipo ndizagawa chimanga mpaka maungu azagwe. Pambali ya ulimi imeneyo kodi mukukumbukira azimayi ndi azibambo mafumu kuti fetereza makula 500. Mukukumbukira kuti makuponi anali pweche. Lero ndikumamva nyozo wina wache chipongwe na kumanena kuti mafumu amasiku ano akuba kwambiri. Sopano mafumu akuba chani poti makuponi wondi 6 5 muzi watundu. Pamene podi kuti mukutengapo chani. Mafumu amafunika kulemekezedwa, kusungidwa bwino, kuthandizidwa. Mafumu amafunika kulemekezedwa. Chifukwa chache ndi chani? Chifukwa chache ndi chakuti mafumu ukakhala president wanzeru nanga si waje ali ndi nzeru zachibadwidwe. Sitima asankha ife amasankha ndi Mulungu. Amene aja ndi amene amatha kukuunikiranso kukugwira pankondo. Sikuti ise ndingonena khamba kamwa yani.
kodi ine ndi mayesa mfumu akwata ina nandithandiza muno kuthesa kumwalira kwa azimayi pobereka safe motherhood. Mukumbukira nonse? Sopano mafumu aja kuti akuthandize kuyendesa chuma choncho uyenera kuti azidya bwino, azigona malo abwino, azipasidwa salary yabwino. Olemekezeka mafumu. China chimene ndinachita ine ndi chani? Ndikuthana ndikatangale, kumenyana ndikatangale. Anena apita kamangi kuti chuma chinakwera kwambiri kuposaso nthawi ina iliyonse. Zimene zimatheka mukayamba kumenyana ndikatangale ndikumanga. Sindikudziwa kuti ngati pasakhalenso president amene atazamange anthu 72 nthawi imodzi. Pamene ndimabwera mboma zitapedwa ndalama 230 billion amene ndiye manthu wache wakachiketi. Pa nthawi ya ine kunabedwa 37 billion. For 37 billion anthu 72 anapita kundende. Sikuti ndizopheka kumenyana ndikatangale umatukanidwa, umapangidwa nyozo, amakunamizira iwe amene umafunika kuti uvale zilimbe usaope kalikosi. Olemekezeka amayi ndi abambo. Cha number 6 ndinapanga implement pro-poor projects. Pro-poor projects ndiye kuti ma project amene tikupanga za kutauni kuja koma kumapanga ma project okuti anzathu akumizi kuno nawo saone kukoma. Ine nayamba kumapanga ma project kumuzi kuno. Kaya mukuziwa kuti apa pa Ntchisipa ine siku ndi siku ndimadyesa ana pamenepa. Pamenepa pali ma feeding center awiri amene ndimadyesa ineyo chakudya. Chakudya ichi ndimapasira amayi kachapira. Ndipo amadyesa apapa paboma apa. Chachikulu kwambiri chimene ndinapanga pro-poor projects apart from kugawa chakudya ndi kugawa ng'ombe. Kuzindikira kuti munthu wakumuzi pakomo pache pakamba kukhala ng'ombe sosaukaso. Amene sosaukaso yani. Ifenso akumuzi zitiyenere bwanji. Ndiye namba kumagawa ng'ombe, kumanga nyumba za kumuzi, kumenyana ndi uchembere wabwino, zonse zija social programs zothandiza anthu akumuzi. Tinayambanso fetereza wangongole kuti anthu akabwereka mabagi awiri azalipire pokolola. Kodi olemekezeka amayi ndi abambo. Mmene zilili kumunda kuja panopo zitha bwanji? Chaka chino zitha bwanji? Olemekezeka amayi ndi abambo. Ine ndiye ndimabwera ndizakuwuzani kuti chomaliza chimene ndinapanga kuti ntchito ija iyende bwino. Ndinachita chotheka kuti ma civil servant, aziphunzitsi, asilikali athu angondo, apolisi, mafumu ndi akweze alandire mitengo yabwino masalale ngati aziphunzitsi ndi anthu amboma ndiye 50%. Ndiye ankayesa kuti zimachitika nthawi zonse. Hayi ndithu. Panopo akulira aziphunzitsa chama ndiuza kuti tinakulakwirani amayi ndati munalakwa chani kodi. Ali zimene anatinamiza kuti tipange zicha. Timayesa kuti wosaziza tikweza ngati inuyo koma sakutikweza. Olemekezeka amayi ndi abambo. Ma civil servant akuchionera pamene akuchionera sangagwire ntchito ya ifeyo yoti thandiza ife. Ngati aziphunzitsi sakulipidwa bwino ana angaphunzitsa. Ngati kuchipatala manesi sakulipidwa bwino angagwire ntchito. Olemekezeka amayi ndi abambo. Ine ndienda ndimafuna ndikuuzeni manifesto tizachita launch pakala siku lanje limene titazakambe zimene tagwirizana kuti tizachite tikalowa mboma. Koma mwansanga ndingokuwuzani kuti dziko ili lotchedwa Malawi silingatukuke mwa mtundu wina uliwonse pamene anthu ali osaphunzira. Dziko ili la Malawi silingatukuke kupita kwina kulikonse pamene anthu akugona ndi njala sakukolola zokwanira. Dziko ili lotchedwa Malawi silingatukuke kupita kwina kulikonse pamene anthu akudwala matenda mitundu koma zipatala mankhwala mulibe. Ndiye tisanakambirane yoti kodi manifesto yawo amayi Banda ndi chani, anthu azapange business, anyamata achinyamata azapange ma business. Chachikulu kwambiri ndi zinthu zitatu zimenezo. Akakufunsani mukachoka pano kuti Joyce Banda yamati chani, mwauze kuti
zinthu zitatu wanenazo. Wanena kuti kudyesa bongo, kudyesa kamwayi, komanso kulimbikisa thupi. Ndiye kudyesa bongo kukhala kwakuti anthu apita ku skulu, anthu aphunzire. Uthenga woti muchoke nawo pano akakufunsani munene kuti akuti sukulu ya secondary Joyce Banda akuti izakhala yaulere. Mukundimva makolo? Musayese kuti sindikuziwa kuti ana anu sakupita ku skulu. Ndipo anthu akunena kuti Joyce Banda wamisala angolimbikira kunena zimenezo, akuyesa masewera zimene ziyasizimachitika wamba kuphunzitsana skulu yaulere simasewera. Mwauze kuti akuti iyeyonso akuziwa. Joyce Banda akuziwa kuti sichokhweka kupititsana ku skulu ulere secondary. Koma munthu oyamba m'Malawi muno kupanga skulu yaulere yana secondary for 15 years ndi Joyce Banda. Ndipo ana amene anaphunzira skulu imene yaulereyo pano ndaziphunzitsa pano ndi madokotala. Simungandiphunzitse china chilichonse ineyo. Vuto limene ndili nalo ina Malawi ndilakuti ife anthu amadya bwino olemera tingolemererabe, osauka ngotani. Sopano ife ndikulemera kwathuko ana akupita maskulu apamwamba mosavuta, osauka ana akutani. Ndiye iweyo ukhale msogoleri, uzitchule kuti iweyo ndiwe msogoleri pamene section ya anthu ambiri Malawi mo ku skulu sakupita. Zona zimenezi. Ndiye mwauze kuti akuti Joyce Banda Malawi tifune tisafune, we don't have a choice. Skulu ya secondary iyenera kukhala yaulere basi. Opita kuma college akuvutika, loan scheme sikuyenda bwino, ife tizakonza loan scheme. Koma maka chikundiwawa kwambiri ana atu akugona malo osalongosoka. Last week ana amene akupita ku Domas College kwatu ku Domas. Last week mwana wina walumidwa ndi njoka last week. Nanga sichini akukafuna ku rent, kulibe ma hostel. Olemekezeka maindi abambu. Ngati tikufuna kukhala ndi mtundu olozeka, maphunziro akhale pasogolo, osakhala za feki ya. Tisapange za feki. Number 2. Ndanena kuti kudyesa ubongo. Akakufunsani munena kuti wanena zinthu zitatu. Akuti manifesto wangu palapasa. Kuli ntchito kusogoloko. Koma pakali pano secondary izakhala yaulere. Number 2. Kudyesa kamwayi. Palibe mtundu umalemekezeka ngakhale banja limene limalemekezeka yopanda sima. Ine ndi makonda kuyenda mizimu, ndimakwenda kuyenda makomo mwa mafumu. Kukafika pa komo pa mfumu kumene tonse tiyenera kuthawirako. Bambo akanditi Potopa ine ndiye kuti ndithamangira kwa mfumu akalumo ifanda gogo anga. Ndiye ndikafike kumene kuja milomo ilimbu ndiye mfumu omwe usimalibe. Ndiye ndikafike kwa mfumu aja nyumba hii afolera zipepala za bulaki. Ndiye kuti tikuchita bwino Malawi. Ndiye kuti tikuchita bwino.
ifeyo tichite chotheka ngati mtundu tikhale self sufficient pa chakudya. Kuti tikhale self sufficient pa chakudya, anthu alime chakudya chokwanira. Koma kuti anthu alime chakudya chokwanira, kubwera kuzakunamizani kuno kuti muzagula fertilizer wa 4,000. Fertilizer uja usabwera takuphanisa. Koma kungonena mwachilungamo, fertilizer ife tizakhonza. Inuyo munandiona kale ine mene ndimagwirira ntchito. Ndipo ine pamene ndinayima ine chisankho cha 2009 nda President Bingu wa Mutharika. Ino anthu akuno ku Ntchisi munatipasa mavoti ambiri ndikumenenso munatipasa mwana uja Chilapondo ngati MP. Chifukwa inuyo kunoko mumasankha munthu ndi ntchito zache. Ntchito za ineyo zindikira umboni inunso munazionaso. Fertilizer ngati azapezeke wachipiyo koma kwakukulu fertilizer muzizatenga pa ngongole kuti mukakolola ndiye mbweze. Kwadi zimenezo sitinapange. Aliyense akabwera kuno kuzakuuzani za mavoti. Mwafunse kaye kuti izo mukunena kuti muzatipangirazo. Munapanga kuti ndi kuti. Munapanga kuti. Nthawi imene timasauka munali kuti. Kaya munali mboma kasi munali mboma. Chifukwa ine sindimasamala kuti ndili mboma kapena sindili mboma. Pano ndikumanga nyumba kumulanje, ndamanga kuphalombe, ndamanga kuzomba, pano ndikumanga kumangochi. Ndikufuna ndizingomanga district iliyonse mpaka ndikafike kuti. Olemekezeka maindi abamba. Paulimi pomwepa ndi pamene pali ng'ombe zija. Paulimi pomwepa ndi pamene pali chakudya chogawa kwa anthu amene ali ovutika. Paulimi pomwepa ndi pamene ndimaonesesa ineyo kuti anthu anga abale anga mukalima muzipeza phindu osati kungokulandani mbewu zoya. Chaka chimene chinja anthu anati atalima fodya apita nayo ku auction apeza mitengo yabwino. Ndinali ndi meeting palilongwe pa kudeyani ndi amfumu akumene kujanana kuti iya ndipo mitengo yakhala bwino kwambiri ndipo komoti ineyo ndakwatira ukazi wena. Gender activist ujaso kukapeza kama palamula milanduso wapangisa mbuya cha kukwatira kazi namba 3. Olemekezeka maindi abamba. Pamene papa cha namba 2 anthu mukakhala kuti mukudya chakudya chokwanira cha magulu 3 mumagwira ntchito mwamphamvu. Koma chachitatu namba 3 pazitatu zicha ndi za umoyo. Sindinalowepo umumu chipatala cha Ntchisi pa sindikuziwa. Koma mayi ndi abambo zili kutauniko. Kuzipatala kupita kuganiza kuti koma muno akugona anthu. Ndipo siku limene ndapita ine kumwanza ndili pa Nsonkhanopo azimayi amene akukhala sopano ma champion azimayiwa amakhala ngati mamenti anga mandiyimbira mafoni mene akugwirira ntchito. Ndi asikana winayo akundiyimbira telefoni ali amami tili kuno ku Queens. Tili ku Ward 4. Ku Ward 4 kuno magesi azima. Magesi pa chipatala pangakhale magesi opanda generator. Magesi azima pamene tayimira pano anthu awiri amwalira. Olemekeza maindi abambo. Kukhala muziko mmene mankhwala chipatala za umoyo sizi kuyenda bwino ndi chipongwe kwa anthu. Munthu aliyense ndi ufulu wa munthu aliyense. It is every child's right to go to school. So education is a right. Komanso health za umoyo ndi right kwa munthu aliyense. Tifune tisafune. Ndipo tikamati ku Malawi mankhwala makhala ulere. Koma kuchipatala kuja ukapita ukulembera sechoti ukagule weka. Ndiye kuti ndi aulere. Kuchipatala tinkapita tinkadya katatu pa siku amanena kuti usana mwe mankhwala udye katatu. Udye chakudya tikudya. Kuchipatala kuja kuli chakudya. Olemekezeka mayi ndi abambo pa nkhani ya umoyo. Ineyo zimene ndinachita ndili president mankhwala ukuti uyendera boma sanga kwani. Anzanga mandibweresera makontena. Panopo ndaponda mwala. Akamakuuzani kuti odiye. Mankhwala oka si mankhwala sazakhala vuto. Chifukwa anzanga azandipasa mankhwala. Koma chachikulu kwambiri zimene ndakhonza kale ndizakuti kungolowa mboma pa 16
ndiye kuti amati zipatala zoyenda mobile clinic zipatala zoyenda zizizangoyenda mizimu kungofika pa mfumu akalumopa anthu inu tikumathamanga kukalandira mankhwala kumene komanso maambulansi okuti anthu muzizakwera kuthamangira kuti kuchipatala. Olemekezeka amayi ndi abambo, pamapeto pa zimenezi ndimene ndanenera muja kuti anthu amene angatithandize kupanga izi ndi ma civil servant, maticha, manesi, apolisi, aame ndi mafumu. Koma makamaka amipingo, zukani, changamukani, tipempherereni kunjaku kwagwa nkhondo. Anthu akutulusa zikwanje kumati khapa ifeyo azimayi anzanga mwamvatu apa anena azibambo kuti talembesa ndi ifeyo, tisabese voti timavutika ndi ifeyo. Mmene mulili apapa mutu wangu ozungulira sikuti bambo akuzungulira nanu mutu oya, inu mutu wangu ozungulira kuganiza kuti kodi ndikakafika kunyumba kuja ndikagwira mtengo wanji. Mukamakafika ndiye mmangopeza faza ija, faza yangoti yasa nayonso yagwidwa njala kwa ntundu, koma kukuyang'ana ninu kuti mupangepo kanthu. Olemekezeka amayi ndi abambo, ifeyo ndikaunjika yemwe asativute kugulisa, azimayi, mabizinesi azimayi. Ndiye ineyo tu ndinabwera pa mponera ndinatenga lole ya nyuwani kwa pasa mayi chikuwi kapena ena mukwaziwa mayi chikuwi amwalira posa chidwa pa chaka chatatu. Ineyo natenga malole nagawa mpaka na kuchitipa kwa zinzanga azimayi. Apa paboma apa ndinapeza mayi chikuwi akugulisa timu sikamuchi. Tati kutera ukwali ana nanga nditani ndindika nyumba kangapo koma zikukanika. Ata ndipasa malole 16 kuti ndiagaira zinzanga ina nabwera nayi naisiya pamponera pa. Olemekezeka amayi ndi abambo, sungani kosi kandawera musatani inu. Olemekezeka amayi ndi abambo, anyamatanga wina afuna safune kabazana ambisa ndani, sopano mwaona chipango chanje chimenda mvaine akuti njinga zija sizanu masiku ano akugula ndi olemera ndikumakulemba ni ganyu iniyo kumaenda nayo maphunziro asakupasani sindi maziwa atu ine zimenezo. Programu yanga ndikamapita kusogoloku inuso mwena kukhandizanu nyumba njinga zanu muyendese njinga, muyendese matakisi, muyendese mabasi. Ngati pali ntchito imene inu achinyamata mungapange ngati simunapange skulu kwambiri ndi business. Koma ndikumva kuti akuti kuli manifi kuli chani angolembana kumene kwina anakulembanipo. Anakulembani azimayi. Munalandira nawo zimenezi. Olemekezeka amayi ndi abambo, zimafunika kupanga bwinobwino plan kuti kusogolo kuti kamapita chisogolo inuyo pakhomo paja bambo aja zitha kukuwerengerani inuyo kuti ndili ndi nzanga panopo. Osangokhala pakhomo paja kuti finance mayi mokhala ngati chikwangwani. Akamachoka bambo aja kuthamanga ndi kalisi kwa imanako pakhomo chimanga kulibe, ufa kulibe, ndiwo kulibe, zingati zolengeza. Mbuzi chani paku mbuzi ndimene amatha kuyimangirira pa chingwe ndikutayima sulaso. Koma ino azimayi anzanga tizakhale kuti tizizanyada nafeso kuti nafeso ziko ili ndiratu nafeso tikutakati. Olemekezeka amayi ndi abambo, ineyo panopo mundifusa akufusani kuti kodi iyeyo mmene amasimbwamo akuti akupanga chani, mwauza kuti iye ujasapu masasiya pakali pano akugawabe. Last week nali kuchikwawa anthu akandiyitana kuti mubwere musatigawire chakudya ndimabwera, ndimakachifuna ndimabwera. Ndiye pano tamva kuti so akukaniza kuti tisagule kunja kuno kulibe chimanga tikugula chochokera kunja ku Mozambiki akuti tisalowe. Ndiye pano tangoti kakasi, koma ineyo chimanga ndikugawabe, nyumba ndikumangabe kunoko siku ndi siku lotuluka lolowa. Ena ndi ana acha amene ali pa Ntchisipa ndimadyesa na 10,000 siku ndi siku limene limatuluka limapita uko. Olemekezeka amayi ndi abambo, chaka chino cha 2025 ndalipirira ano school 1,300. Chaka chino cha 2025 awa ku secondary ndalipirira school ana 1,500 ku university.
Olemekezeka maenda bambo. Pasapezeka wina wakuuza ndikuti amene ujasanga zithe zimenezo. Ineyo ndi mazita. Mwa akakuuza niso kuti chito kumvera za azungu amene uja mwauza kuti yayi. Samamvera za azungu amamvera za iye. Babu. Olemekezeka maenda bambo. Mwauza kuti akuti machini. Amen. Maindi bambo sindima yembekezera mpang'ono pomwe pamene mafumu amandiuza kuti iweyo ubwere ku Ntchisi kuno usadabwaso weka ine ndati mundinamiza sindimaziwa kuti ndisapeza chonchi ndikupempheni mafumu payenera kukhala meeting ya inu ndi ine toka muchipita chomata tikambirane za anthuwa tikambirane za mizimuyi kuti na chaka chamawa tiisunga bwanji amene mwayimira mfumu akalumu mwauza kuti amayi Banda akupempha palibenso masiku ano zoopsezana kwina konse kumeti kuyendako timakumana ndi mafumu okha chifukwa ndi amene amandiuza mapulogalamu ndi mavuto amene akumana nawo anthu ndikufunsani kuti siku limene mukakhalede mundiitane mafumu tizapange yathu ya kuchipinda meeting mulungu nonse zikomo. Koma ni maneno kuti ajana titsekulira ndi pemphero titsekeretu tikatseka tapempha amayi pali magulu awiri atatu pali gulu wankulu pano monga mudzi wa ifochewa sitingachoke pano panda chalalati ndiye tiyapemphe ajana titsekulira ndi pemphero kuti swatitseke ndi pemphero zikomo kwambiri. Atate mdzina la Yesu Kristo mwana Mulungu wa moyo tinakupemphani pamba kuti mukhale nafe makamaka pa nsonkhano umenewu. Mulungu takuona ni Mulungu pakati pathu muchiti chonse chimene Yehova amayi athu amayi Joyce Banda President alankhula takamvetsera ndi kukhala chete choncho Mulungu wanga ayendeseni bwino pamene Mulungu akupotoloka kuti akafike kumene Mulungu wanga achokera. Wina aliyense Mulungu wanga amene afika malo ano mumuyendesa bwino mu dzina la Yesu Kristo apemphera. Amen. Tidzimvana zochita amayi pano pali magulu angapo koma ndakakonda tivineko kasungubuwa imodzi Ntchisi malomo imodzi ndi mbumba zonse zochokera mu Ntchisi district imodziso tamvana iti
ndiye asisilia tapatseni nyimbo mudzingosintha pamenepo tidzipasana zochita izi tikamaliza amene ngumba zonse zikavina chalala kumadzi uko kumadzi tikonzeke mwachalala zikomo Banda